Akaniambia naelewa majina mengi nitapita kwenye uvuli wa mauti, bila wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni, waweza tuma neno la uzima, nibadilishe yote. Makuru yiwe uyu ni muzima musara cyafite ikintu uno mugi wa mutembeho uyu mugi wa mutembeho kabisa. Waweza tuma neno la uzima, nibadilishe yote. Ejo nzogenda nari gusigana kugiza umuriro, nono nari gusigana kugiza umuriro, akora umuntu mwiza ndaza kugusengera barayikurikira. Nono ngo bagere mu mugi kwa Herode, bageze kwa Herode abantu bararangaye, naelewa majina mengi nitapita kwenye uvuli wa mauti, bila wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno, waweza tuma neno la uzima, nibadilishe yote. Hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Inaboneka kwiriba umusamariyakazi yarize umushitsi, ubwo yahuraga umuyuda muganiriza neza. Byari ibintu bidasanzwe umuyuda kuvugana n'umusamari neza, bahoraga banganye, bakarangwa n'amakimbirane y'urudaca. Uwo wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'urya mugore, maze biba akarusho ubwo yamenyaga yuko adahuye n'umuyuda usanzwe, ahubwo ahuye na Mesiya. Ingangamunda kwifata biramugora, azamuka umudugudu, aza kuza ati bagezi mpuye na Mesiya. Niboneke yari afite imyaka 30
n'umunani ngo arwaye. Ntabwo ari imyaka y'amavuko, ni imyaka yo kurwara. Ariko ni kihe kibazo ufite kingana n'iki kibazo uyu muntu yari afite? Yesu ntaza kererwa. Reka gucika intege, reka no kwiheba, no kurambirwa n'iminsi yo kubabazwa igihe bavuga ko bitagishobotse. Ubwo nibwo Imana ikora. Imana ntihutiraho tigakerera, ikora ku mwanya wayo igasubiza ahageze. Imana ntihutiraho tizakereza, ikora ku mwanya wayo. Mana we gasubiza ahageze. Imana ntihutiraho tizikereza we, ikora ku mwanya wayo. Mana we gasubiza ahageze. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Imana igiye gukora kabisa. Imana igiye gukora. Sema ndio, nani yawezaye kupinga? Ukisema ndio, nani yawezaye kupinga? Haleluya, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu. Anatupandisha utukufu hadi utukufu. Ngwashitse kuri urya murwayi, Yesu ngo amwitegereje atavuze ijambo, yamamenya ko atinze ku kidendezi. Allez,
murakoze.